Iindaba zathomini nje abahlali baseBityi nasemkhekezweni emthatha bamatshele kwinkundla kamantyi yaseBityi bekhalazela inkqubo yezobulungisa betyhola ngelithi umthetho awubakhuseli. Kuhleliso lomhla we-19 ku-Okthobha ipalamente ukuvotelwa kwa-advocate Kholeka Gcaleka njengomkhuseli woluntu omtsha. Kwezemidlalo ayisakuba ngumdlalo webafana bafana usiboniso gaxa uthi luvuleleke kumaqela amaninzi ugqatso lwentshinga ye-DStv Premiership kule sizini. Egameni loondaba belijelo ndiyanibhotisa mawethu ndisamkela nababukeli bethu kwijelo i-GTT ndingalibazanga mandilibethe liphale. Abahlali baseBityi nasemkhekezweni emthatha eMpuma Koloni bamatshele kwinkundla kamantyi yaseBityi bekhalazela inkqubo yezobulungisa betyhola ngelithi umthetho awubakhuseli. Le ngingqi ithwaxelwe udushe oluquka ukubulawa kwabantu kule minyaka embalwa edlulileyo. Lo mngcelelo ungqamene nokuvuka kwesicelo sebheli sabatyholwa abathathu abajongene nezityholo zokudlwengula nokubulala. Intatheli yethu ufundiswa Mhlekude izindlebe namehlo ethu kweli nqaku. Singaphandle kwenkundla kamantyi yaseBityi apho abahlali abaninzi belali ezingqonge lommandla waseBityi kuquka umqhekezweni bazokhalazela ukuba isebe lezobulungisa linomkhwa ombi wokukhupha abantu ababanjelwe ulwaphulo-mthetho olunobuzaza kakhulu olufana nokubulala kunye nokudlwengula. Kambe ke apha ngaphakathi siva kuthiwa kukhona abarhanelwa abathathu abavela ngenxa yezityholo zokubulala nokudlwengula. Kambe ke xa besithetha nomfundisi uNyembenya ngaphambili usixelele ukuba baninzi abantu abakhe bakhutshwa nangaphambili kulo mmandla waseBityi baphinde bayoqhubeka besenza izenzo zolwaphulo-mthetho. Kodwa sinaye ke ngokumhlali walapha eBityi usivuyise Gasa ozosixelela ukuba kutheni namhlanje belapha. Enkosi sivuyise ngexesha lakho. Nithi ningabantu abangoomama nina nikhathazekile nolutsha ngokumbi yintoni ulwaphulo-mthetho oluqhubeka eBityi? Ewe silulutsha lapha emqhekezweni nakuhlala ngokubanzi sikhathazekile ngokubana siyadlwengulwa, ootata bethu bayabulawa, ngakumbi nemfuyo iyathathwa, asikho safe. Amapolisa waseBityi abathatha abantu abahlali 3 days ubabona sebengaphandle, anazi noba kwenzeka ntoni, noba ungenziwa ntoni uzoripota eBityi. Umntu okwenze loo nto uyamazibuza umbona apha, siyoyika ngakumbi uthetha nasezithivini ngenxa yokubana asikho safe. Nomzekelo uba kukho ii-drugs ezithengiswa elalini asikwazi uthetha namapolisa aseBityi ngokubana ayaya kwabo bantu banee-drugs bafike baphinde bathi ngubani lo usixelela ngoba masize kuwe. Asikho safe ngelo hlobo apha emqhekezweni. Niyaziphakamisa ezi zikhalazo. Umzekelo bekukho umphathiswa uBhekicele, umphathiswa wamapolisa kule nyanga iphelileyo apha emqhekezweni. Niziphakamisile ezi zikhalazo zinje uzithethayo ngoku? Siziphakamisile kakhulu kwaye wasixelela uBhekicele nangezi zidlwengu sezilapha ngaphakathi mazihlale apha ngaphakathi zirayithi kule ndawo sezikuyo, kodwa aluyekanga ubundlobongela emqhekezweni ngenxa yabo ababanjiweyo. Bakhona bakhoyo njengobana singabahlali basemqhekezweni sirhalela iPolice Forum, kodwa siyoyika ngokubana into ethetheka yinto yoba sizoba zimpimpi. Emveni koko woyika ngobana uzawushiya abantwana bakho bebancinci ubulawe. Usisela oko umphathiswa bephaya, umphathiswa wamapolisa uBhekicele, ngaba zikhona iziganeko zolwaphulo-mthetho ezike zaqhubeka okhe weva ngazo? Ewe zikhona ezike zaqhubeka ngobana lona ubiwa lwemfuyo akayeka zisaqhubeka nangoku. Nkosi ngusivuyise Gasa ongumhlali wasemqhekezweni utsho ke ukuba abaziva bekhuselekile. Kambe ke eyona nto inobuzaza athe wayikhankanya ukuba bathi noba bayile emapoliseni beyochaza ngolwaphulo-mthetho oluqhubekayo, kodwa iinkcukacha zabo bengabahlali zithiwe pha nabophula-mthetho bagqibeke ngokusebebazi ukuba ngobani ababazisa iinkcukacha emapoliseni. Masibuyisele intambo kwigumbi leendaba. Badlule longcelungele kumqhekezwana namapolisa eBhalito ngaseThekwini abarhanelwa ababini abasolwa ngokubandakanyeka ekubulaweni kwabantu abahlanu kudedekhu lweveni leRichards Bay ebutsheni bale veki. Ngaphambili amapolisa yolamanise neziyobiso lohlaselo. Isithethi samapolisa KwaZulu-Natal uColonel Robert Nechuyenda sithi amagosa ecandelo lesipolisa iStability Unit KwaZulu-Natal ngawo anike intluva ngendawo abakuyo abarhanelwa. Badubule kuqala abarhanelwa amapolisa aphindisa. Kufunyenwe imipho emithandathu neembumbulu ezifikelela kwiwaka kwindawo yeqhwayelo. Uphando ngesesiganeko lusaqhuba.
Iparlamente iza kuvotela ukutyunjwa kwa-advocate Kholeka Gcaleka njengomkhuseli woluntu omtsha ngomhla we-19 kwinyanga ezayo. Ukungqinwa kwintlanganiso yekomiti yocwangciso yaseParlamente ngale ntsasa. Uvoto luhleliswe kabini ngenxa yemingeni yokufumaneka kwendawo efanelekileyo namanye amalungu eParlamente engekho kweli ekutyelelo lwemfunalwazi ngaphiya kwemida yeli. Sekulithuba elingangonyaka ebambe kwesi sikhundla kulandela ukunqunyanyiswa kobe ngumkhuseli woluntu oguzulweyo u-advocate Busisiwe Mkhwebane. Received that there was a cancellation at City Hall for the 19th, which Mr. Truss has just reported on. Want to propose that we go to the 19 instead of the 18, which we're going to start very late, on an hour later on the 18th, because it's a Wednesday. We have to allow cabinet to do its work. So I'm making a proposal in supporting the report that let's put that matter for the 19th on a Thursday. Inkampani yemoto yehlabathi iStellandis iceba ukutyala imali engaphezulu kwe-3 billion rand kwiakhawunti zemveliso yemoto kweli. Ulubambiswano neKucha Industrial Development Corporation kunye nesebe lezorhwebo imveliso nokhuphiswano. Okwangoku uMzantsi Afrika unesakhono sokwakha imoto eziyi-700,000 ngonyaka. Ngolu tyalo-mali oko kuzokongeza kwelo nani lwemoto eziveliswayo ngonyaka. Licangusele unyaka 26 ngezigadla ezothwala umthwalo ofika 50,000 units eziya kwamanye amazwe. Kwindeke ukuba eliphulo lidala amathuba engqesho ngamawaka. Inkampani Stellantis ezokuphinda ityale iiyure ezi-500,000 ekunikeni abasebenzi zakhono noqeqesho ukuze bakwazi ukukhuphisana amanye amazwe ngaphandle. Imali eyayibantwini nge-rural household income izonyuka nge-577 million ze uqoqosho lukhule ngaphezulu kwe-660 million. And then imisebenzi zakwenzeka ngeli xesha kusakhiwa i-2097 all over Eastern Cape. Iziko lophuhliso iKucha Development Corporation lunabile kakhulu utyalo-mali lizokwenziwa. Kucha iyabonakala bayindawo ezoba namandla amakhulu njengendawo ekuzotyalwa kuyo imali kwi-automotive sector. Iyanceda futhi uMzantsi Afrika ube yindawo oyakwazi uba uthengise nezimoto namanye amazwe angaphandle. Sizilungiselele futhi into yobana nabanye abasebenzisana nezimoto nabantu benze izimoto abasupply i-parts uba bakwazi uba bazotyala imali apha eKucha. Kulendeke ukuba eliphulo ligqitywe ngo-2025. Ndingulerato Fikisi kwiindaba ze-SABC eGqeberha. Kwalapha ezindabeni amakhaya amaninzi ahlala phantsi kwentlupheko emandla kwaye abantwana abaninzi balala bengatyanga enqweleni eMpuma Koloni kodwa amathuba omntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona kwiindaba zelijelo yakwazi ukubukela kwakhona ezi ndaba kwijelo le-YouTube i-SABC Iindaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe abahlali basebhityi nasemkhekezweni eMthatha eMpuma Koloni bamathele kwinkundla kamantyi yasebhityi bekhalazela inkqubo ezobulungisa betyhola ngelithi umthetho wabakhuseli. Le ngingqi ithwaxelo ludusho oluquka ukubulawa kwabantu kule minyaka imbalwa edlulileyo. Lo mngcelelo ungqamene nokuvuywa kwesicelo sebheli sabatyhola abathathu abajongene nezityholo zokudlwengulwa nokubulala. Indlala nokungondleki kungumngeni omkhulu kuluntu lwasemaphandleni engqeleni eMpuma Koloni. Amakhaya amaninzi ahlala phantsi kwentlupheko emandla kwaye abantwana abaninzi balala bengatyanga. Xa ujikeleza kule lali imeko ibonakala ngokuphandle kuba indlala apha ibomvu. Izindlu zorontabile ziyawohloka, abantwana abanxibe idlakadlaka babonakala bedlala phandle, nto leyo ibonakalisa ukuba abazali abakwazi ukuba baqhubeke nokondla abantwana babo ngendlela eyiyo. Omnye befunda u10 wamyeka u10 ngenxa yentsokolo. Asityi, abantwana baya esikolweni bengatyanga, nangoku nanku ukhona uAsiphe Swelinkomo akayanga esikolweni ngenxa yongatyi. Bambi abantwana kwizilali bakufumana ukutya xa beye esikolweni kuphela ngenkqubo yesondlo sabantwana. Mna ndiya esikolweni ndingatyanga, ndifike nasesikolweni ndibe mnxa ndiyetya ngo-11. Xa ndifika apha ekhaya ke ndifike ngezo mini ndifike ndingatyi futhi fumanise uba mandipheke ndize nditye. Umama wahamba, mna
engafuni ndwendwela bangathi makathenga izinto akafuni. Ukunqongophala kwenkonzo zendoqo komnye umngeni ojamelene nabahlali basezilalini. Yintlaningi yabantwana ezilalini abangenazo iqinisekiso zokuzalwa, nto leyo ikhokelele ekubeni bangakwazi ukufumana imali yendodla. Abahlali ngoku babheka urhulumente ukuba angenelele ngeenkqubo zokulwisana nendlala ezilalini. Abantu ababehlupheka bengatyanga babuye bebuyazi asinamanzi, sipha ngamanzi nenkomo emlanjeni. Dimpululo kunyembezi undaba SABC engqileni. Ukuguquguquka kwemozulu kuyanyaniswa nemingeni ukhuseleko lokutya kwiindawo ezininzi kwihlabathi. Ngokwengxelo yaphakathi kunyaka 2022 ngombhodamo wokutya ngabemi belizwekazi yeAfrika abaqikelelwa kwi-140 miliyoni abajongene nokunqongophala kokutya. Amafama asakhasayo elali yakwamatsebe eLimpopo athi imozulu egwenxa ichaphazela kabukhali izityalo yaye iqhoka nenzuzo. Iintsuku ezingama-20 kule nyanga kaSeptemba zidlulile, amaqondo obushushu aqatsele, uluntu nomhlaba uthwaxwa yingqatsi yelanga. Le yindawo yephulo lokutyala idibhokolo xa ukwimo ichumileyo lomhlaba uvelisa iibhatata, iitumata nombona. Uthi xa babeqala ukutyala babenesivuno esininzi seetapile nombona de kuphuphume izigadla. Kodwa lamafama athi imvula ezimandla ezigqibele ukuna apha zichaphazele ngamandla isivuno sawo. Uthi akavunanga nto kulo nyaka kwiibhatata, akugcwalanga nesigadla esinye ze kumbona babuya nembande esikhova. Kwimvula ezimandla zakutshanje abayazi ukuba bangazehlisa njani, abayazi nokuba bacele kumdali abehlisele imvula baxakiwe. Ama alapha iziphumo zoguquguquko lwemo yezulu zikhokelele kunqongophalo lwamanzi. Bathi ukuphila kule ngingqi enobolelelo lwamanzi olunqamkayo wenza batshone nzulu ezipokothweni ukuthenga amanzi. Uthi bathatha imali kumhlala phantsi neendodla zabo ukuthenga amanzi kumaqula yaye abasakwazi nokuba nesivuno esondla iintsapho ikatile leziko. Okwangoku umhlaba namafama anolangazelelo nethemba lokuna kwemvula ezidingekayo. Kusenjalo umfama osakhasayo wasemangweni ngezebhediyele eLimpopo ukhuthaza amakhaya ajongene nentlupheko ukuba azame ukulima kwiyadi zawo ukuze kuliwe nokonyuka kwezinga lendlala. uPeter Mulebo neminyaka engama-24 ubudala uqale iphulo lokuba nezitya zemifuno njengomthombo wokutya. Uthi nakubeni eliphulo lilincinci linceda ukondla iintsapho ezithile kwiindawo ezahlukeneyo. Iindleko zokuphila eMzantsi Afrika zisaqhubeka nokunyuka njengoko imizi emininzi itsala nzima. Kwilali yaseMakwengo umfama uPeter Mulebo unika uncedo kwabo bajonga ukuziqalela izitiya zokutya. Lo mfama osakhasayo waqala ishishini lakhe lisakhasayo ngo-2022. Ulime imifuno eyahlukeneyo kuba efuna ukunceda abantu basekuhlaleni ngokuqinisekisa ngokhuseleko lokutya. Sometimes when I go through the community telling them that they should start doing the gardens, I hear the challenges saying that the challenges is scarcity of water. Umulebo wenze izifundo zolimo kwikholeji eNtshona Koloni. Ukholelwa ukuba inyathelo lokusebenzisana noluntu liza kunceda ukukhawulelana nengxaki yokunqongophala kokutya. When I pass through the households, I see the vegetables there, and some of them I help them with the seedlings and seeds, so I can say that that's a very huge impact, and that brings a change. Amakhaya amaninzi avule iyadi zawo kuMulebo nowanceda ngokuzisa ubuchule bakhe bokulima. uMulebo ukwathutha izityalo ezivuniweyo azise kwintengiso. Vegetables are expensive, and then we are living in the world where there are no jobs and so on. So if you have this type of a project, it really alleviates poverty. Lo mfama osakhasayo ufuna ukwandisa eliphulo kwiminyaka ezayo ngokufumana abaxhasi bezinto ezifana nezothutho kunye neziseko zophuhliso.
Umongameli Cyril Ramaphosa uthi ubudlelwane neMelika ngumba uphambili nanjengoko bequkumbele utyelelo lwakhe kwisizwe ezimanyene eNew York. Kubhengezwe ukuba eliza kusindleka ingquntyelo yakwa ngoNovemba njengoko bekucwangcisiwe. Ukuvakaliswa emva kwentlanganiso phakathi kombhaso wezorhwebo uMnumzana Ibrahim Patel kunye nogxa wakhe waseMelika uCatherine Tai. Emva kwengxoxo malunga nezopolitiko ezendalo urhwebo noshishino kude kwaqinisekiswa ukuba ngokwenene uMzantsi Afrika uza kusindleka ingqungquthela yeAGOA. We just had really positive news because the AGOA forum, which there was a doubt whether it would be held in South Africa, is now going to be held in November. Minister of Trade and Industry and Competition was in Washington, and they made the announcement together with the U.S. Secretary of Commerce and all that. So positive developments. The UN General Assembly moment is a great platform for South Africa. Umongameli Cyril Ramaphosa uqinisekise ukuba ubudlelwane phakathi kweMelika noMzantsi Afrika buhle kwakhona emva kokuba bekukhe kwakho ungavisisani malunga nokubakho kwenqanawa yaseRussia uLady R kweli. In India, I had a side discussion with President Biden, and we said we must reconnect and ensure that our relationship is on even keel. He said that's exactly what we must now proceed to, because it's important for South Africa and the United States to have a good relationship. So at that level, things are going to continue going well. Ramaphosa uphawule ukuba ziqhubela phambili inzame zokudala uxolo eUkraine. Ukanti umongameli wanqwenelela impumelelo amabhokobhoko. My message is simple to the Springbok: go Bokke, go and win on Saturday, beat the Irish, and then our route is very clear to the final. And I will definitely myself go to the final to ensure that we lift that trophy for the 4th time. Kulindeleke ukuba umongameli Ramaphosa abesebuyele kweli ngokuhlwanje. Namhlanje kwezobuchwepheshe siqwalasela isimangalo sikaSibatsane Khumalo ngokwenyeliswa nguJackie Phamotse. Kukhwelelwa ukuba isigwebo kwelityala siwuthumele wacaca umyalezo ngamagunya enkundla ekulweni kwenyeliswa kumaqonga onxibelelwano. Njengesiqhelo sinayo ke intetho lethu yezobuchwepheshe apha estudio uSandile Hlangani. Mqathi masikwamkele. Yintoni ukwenyeliswa kumaqonga onxibelelwano? Nayo nayiphina into bhele ezakwenza okokuba uthathe amalungelo womuntu ngokusekiweyo pha kumgaqo siseko welizwe. Loo nto leyo kukonyelisa umuntu okanye ke ngamanye amagama ukurhuqa igama lomuntu phantsi. Abantu abaninzi ke bazawuyazi ukuthi into yokuqala bayathanda ukuyikholelwa abantu. Uba mna wena bhele uzawundibiza ngoba ndilisela ube uxelela abanye abantu abaninzi baza kuyikholelwa loo nto leyo, and loo nto leyo ingenza ukuthi ndingaqesheki xa ndingumntu ofuna imisebenzi. So ke u-social media uthi ungena kuye unalento sithi zi-terms and conditions. Kunezinto engafunekanga uzenze ukuquka le sithetha ngayo i-defamation. Abantu ke bayayenza loo nto leyo. Ikhoti xa igweba ke ikufumanisile okokuba ubhale into kuTwitter okanye kuFacebook eyi-defamation okanye i-hate speech, ithi isiya ku-social media iye iyazi okokuba zikhona as terms and conditions. Omnye umntu ke uzawubuza bhele kuza kwenzeka ntoni xa mna ndiye ndathegwa ngumntu ku-social media. Uyinxalenye yaloo nto leyo ngokuthegiweyo. Kufuneka uyisuse wena le tag phantsi kwegama lakho. Xa ulayikile uyinxalenye yalento, naxa uyisherile ithetha ukuthi loo nto leyo uyinxalenye yalento. Suba inxalenye yento ebhalwe ngumntu ebizwa ngoba i-defamation okanye i-hate speech. Okokugqibela ke bhele ikhoti yawuthi yakufumanisa okokuba njengakule case kaBasitsana okokuba wena unetyala, iza kubhatalisa lento kuthiwa yi-fine. Kuyawuxhomekeka ukuba loo fine iyawuba ngakanani na, okanye ikucela ikhoti ukuthi uyisuse lento uyibhalileyo okanye uxolisa. Abantu abaninzi ke bazicelwa uba mabazenze izinto zontathu. Sibaba ngazibini Mqathi. Camakho.
Kwezemidlalo wayesakuba ngumdlalo webafana bafana usiboniso gaxa uthi luvuleleke kumaqela amaninzi ugqanzo lwentshinga ye-DStv Premiership kule season. Bambi bajonge indlela eqale ngayo iMamelodi Sundowns besithi nakule season ihamba nayo indebe yeleague isihlandlo sesixhenxe silandelelana. Iqale ngokuncomekayo iMamelodi Sundowns kwiphulo layo leleague ichophe incochoyini yalokho kodwa ugaxa owadlalela iKaizer Chiefs iMamelodi Sundowns Bidvest Vets neSuperSport United uthi kuza kuba nzinyana ukuzuza intshinga kwakho kweli qela lasePitoli. If people think for some reason Sundowns will win this league, they gotta think twice. Maybe now they're sitting on a better position. Wait until they start playing more games, then it becomes more critical. Being in the same group with Nigeria, we've played them before. This is not new, but this is the time where Bafana will turn it around. Xa ukwakhala ngokunqongophala kophuhliso kwibhola ekhatywayo kweli exeba butitisholo kwabasemagunyeni ngoku uthi oko kuthwaxa iqela lesizwe. I'm going to be critical on this one. It's bad management. It's bad management. Sometimes people who hold these positions must be accounted for these things. It's bad management. They are not running football as they should. Konkololo ziyaguqa ziyakhotha ezasemini nje uqikelelo lomozulu yalandele emzuzwini ndehlile kulamanza bakuthe bomnyama kuvela kukhanya kube chosibele.